Ndi nthawi ya nkhani mwachidule pano pakanema wa Mzati ndipo kupasirani nkhanizi ndine Benaik Gomani. Chipatala ching'ono cha Magomero ku Thondwe boma la Zomba ati chikulephera kuthandiza amayi kubereka moyenera kamba kavuto lakusowa kwa zipangizo monga mabedi mankhwala. Woyang'anira chipatalachi Sister Juliana Kunkeani ati chipatalachi chomwe chimathandizira amayi kubadwisa ana pafupifupi 7 pa tsiku chikudusa mavuto azachuma zomwe zikuyika moyo wawo pa chiopsezo. Akaswiri pa ndale ati sakukhulupirira kuti mdziko muno muli chipani cha ndale chomwe chizakwanise kupambana pa chisankho cha mtsogoleri wa dziko lino popanda kulowa mu mgwirizano wa zipani zina. Akaswiriwa Latin Matenje komanso Francis Liati anena izi pomwe mtsogoleri watsopano wa chipani cha United Democratic Front UDF Atupele Muluzi wanena kuti chipanichi chizalowa makamaka sichizalowa mu mgwirizano ndi zipani zina za ndale pa chisankho cha mchaka cha 2025. Boma alipempha kuti liwonjezere ndalama zomwe limapereka kwa anthu omwe akugwira ntchito yoteteza ndi kusamalira zachilengedwe ku madera akumizi. Pempholi laperekedwa ndi anthu ena okhala m'boma la Mulanje omwe akugwira ntchitoyi omwe mwazina akupanga akalozera pofuna kuteteza nthaka kuti isakokoloke, ndipo ati ndalama yomwe akumalandira ndi yochepa potengera ndi momwe zinthu zikudulira masiku ano. Ndipo kumangochi apolisi apa Chimwala anjata Isaac Matipa azaka 33 yemwe ndi mphunzitsi wa pa skulu ya sekondari yoyendera ya Chiunda pomuganizira kuti wagonana ndi ophunzira wa form 1 wa mkazi wa zaka 15. Ndi nkhani imeneyo tafika pa mtsiriziro pa nkhani zathu mwachidule, koma kumbukirani kuti nkhani mwatsatanetsatane zikufikani nthawi ya 7:30 madzulo, ndipo munali ndine Benaik Gomani. Thank you.